Tšauki. Teeme kohvi, on ju. Ma olen natukene... Ma lihtsalt praegu enda sellest arvutist vaatasin, et mul on... Või nagu, et minu videosi nagu vaadatakse. Okei. Et... Sest ma tegin üsna pikalt oma videosi, mingi esimene 100 videot, mul oli nagu igal videol 24 vaatamist. Nüüd on nagu mingi 2400 vaatamist. Siuke tore asi, et ja viimasel ajal ma olen näinud kommentaaridesse, ma ei tea, mis ma selle videoga siin teen, ma lihtsalt plärisen. Et paljud, kes nagu mulle kommenteerivad, tahavad Q&A videot, mis tähendab siis nagu küsimus-vastus. Ja minu poolest ma võin teha nagu Q&A video, aga kas ma pean selleks nagu midagi tegema või sa võid mulle lihtsalt jätta küsimuse ja siis ma vaatan, kas ma vastan sellele videos või mitte. Et kui sa tahad Q&A videot, siis nagu ütle mulle üks Q lihtsalt. Üks Q oli, et kus ma elan. Mul saab kohe aku tühjaks sellel pagana kaameral. Ma elan nüüd ühes korteris. On üks korter, tore korter ja siia ma jään ilmselt pikemaks ajaks, võib-olla mõneks hetkeks. Ma elan jah, ühes kohas. Jah. Ma nii. Veel küsimusi, mis seal oli? Ma võin sulle nüüd rääkida ka natukene endast. Ja ma räägin. Sügis on vist mu lemmik aastaaeg. Lihtsalt nagu nii mega on praegu, eriti veel praegu selline, kus on nii soe kuidagi. Ja nagu väga hea on olla. Ja mul tuleb sünnipäev sügisel. Ja ma olen selle peale mõelnud, see on ju selline sünnipäev. Tavaliselt ma sünnipäevast väga ei hooli või on nagu siuke suva, aga ma saan pool sajandit vanaks. 3/4 tahtsin öelda. 3/4 sajandit vanaks, ma saan 25 aastaseks siis. Tahtsin sulle näidata ühte asja, mis ma tegin. Mulle on alati meeldinud ennast, või nagu kui mingi inspiratsioon peale tuleb, siis meeldib selle pealt nagu tegutseda. Ja mulle meeldib teha nagu igasugu asju ja igasugu käelisi asju ja ma näitan ühe käelise asja, mis ma just tegin. Mul on ühed vanad tossud. Nad on nagu vanad. Ja siis ma panin nüüd siia need pärlid nagu otsa. Ja ma võin sulle nüüd natukene rääkida ka, kui sa ise tahad teha. Teksa peale vaata sobivad siuksed. Mul sai natuke pärle otsa, siis siit on nagu vähem. Et ma algul panin liimiga, kuuma liimiga. Aga ma pean ütlema, et eriti siit otsast, kuna see läheb igale poole pihta, siis ei tasu liimiga panna, isegi mitte kuuma liimiga, sest et see pärl on nii libe, et ta tuleb ära, et pane ikkagi pistetega. Aga need on nüüd palju lahedamad, enne need olid siuksed ugly bowling shoes, aga nüüd nad ei ole enam ugly bowling shoes, vaid fancy shoes. Nii. Siis ma jooksin ju vahepeal
poolmaratoni, 21 kiltsa. Sain siukse asja kaasa sealt ja ma räägin põgusalt sellest jooksust. Ma ei ole terve suve jooksul jooksnud ja see maraton tuli nii, et ma mõtlesin, et ma ei hakka nii suurt summat nagu maksma, et see 25 € jooksma minna. Aga mul tuttav ei saanud minna ja see andis mulle nagu enda numbri või et siis ma sain nagu minna tema eest. Ja siis selle samal päeva hommikul ma ostsin endale jooksutossud, sest et see on nagu ka võti heaks jooksuks. Ja ma ostsin need. Ja need ütleme nii, et ma ei pidanudki ise midagi tegema, vaid need nagu jooksid minu eest. Need on tõesti head. Nii kerge ja see on mingi see, mida igal pool praegu reklaamitakse, see mingi Nike Zoom või midagi sellist. Väga head tossud. Ja ega ma seda maratoni normaalselt ei jooksnud, et ma esimesed 10 kilomeetrit jooksin ja siis mul hakkasid põlved valutama, kuna ma ei ole mingi, ma ei tea, 2 aastat jooksnud, siis ma nagu niimoodi jalutasin ja enam osa teise poole nagu. Jalutasin ja jooksin ja lõpus sa ei saa enam jalutada, sest et see vana linnas kõik inimesed vahivad, siis nagu pead nagu seal jooksma. Aga ma jooksin selle ära. Ja ma saan aru, miks nagu inimesed maksavad, sest et see koos olemine on seal väga lahe. Mida veel? Vaat sellisesse vanasesse korterisse kolides on see, et tõesti väga tore, et siin on igasugu ilusaid serviise ja asju ja selline pluss kann ja see kõik on väga tore. Pluss, kuna see korter on nagu minu perekonna oma, mida mina nüüd sinna vaikselt nagu üle võtan, et siin nagu ka sorteerides ja vanades asjades sorteerides ja enda lähedastega kuidagi saan nagu lähedasemaks ja nagu see minevik ja olevik nagu tuleb nagu lähemale, et ma olen väga palju enda vanemaga siin suhelnud ja kuidagi see toob nii lähedale ja mul on nagu hästi hea nagu kogu see kolimine siia on olnud nagu minule endale jube hea või ma tunnen ennast väga hästi ja just see, et ma olen nagu enda sugulastega nagu lähedasemaks saanud, see on nii hea, et igas mõttes nagu sellised olukorrad toovad nagu lähedmale ja siin on nagu rohkem olukordi, kui ma siin nagu räägin, aga see on nagu niisugune perekondlik asi. Mis veel? Et sa vaatad nagu mu videosid on üks külg nagu sellel video asjal siin. Et nagu huvitav, et see on nagu huvitav ja et sa nagu vaatad ja minul pole nagu väga aimu või mul on aimdus võib-olla või tegelikult võib-olla ei ole ka, et mis nagu, kuidas mind vaadatakse või kuidas mind vaadatakse selle peale, mida mina teen. Et minul on ju ainult minu seisukoht, kuidas mina enda asjade peale vaatan. Siin on üks point juures ka. Et mulle väga meeldib see, mida ma teen. Ja ma tunnen, et see, mida ma teen, nagu mulle meeldib see. Ja ma arvan, et minule meeldib see, mida ma teen ja see, mida ma teen, et sellele mina ka meeldin. Et ma ei tunne kuidagi ennast nagu mingi piinatud see looja või kunstnik, vaid ma nagu teen, sest mulle meeldib bla bla, võtad jutt. Et ma mõtlen lihtsalt, et kuidas mind nagu vaadatakse, et see on nagu huvitav, aga samas see ei ole nagu üldsegi minu asi. Sest et ma tean, et igal ühel on oma seisukoht ja see, kuidas keegi midagi millelegi vaatab, on tema tee.
ja minu tee on see, kuidas mina sellele reageerin. Kuidas mina selles olen. Et ma usun, et ega on paljusi neid, kes ei nõustu nagu sellega, mis mina siin teen. Või ei nõustu. Nõustuma ei peagi, aga võib-olla pigem, et on palju või on neid, kes ei salli seda, mida ma teen võib-olla. Ma ei tea. Võib-olla on. Vaatab lihtsalt nagu kõrvalt, et mingi hull räägib siin. Ma lihtsalt mõtisklen siin selle üle. Et väga huvitav, et miks see nagu niimoodi kasvab praegu. Et alles oli mul siin 1000 subscriberit, on ja, et ma vaatan, et see hakkab lähenema nagu 2000-le, et okei. Nagu sellel pole enam vahet, aga ma lihtsalt mõtlen, et kes need inimesed on, kes nagu vaatavad. Sest et mina olen kogu aeg YouTube'is nagu ise vaatajana. See on nagu enamus ajast läheb minul nagu sellele, sest ma nagu elan selles või kuidagi mulle nii meeldib see, et see on uskumatu võimalus. Et nagu need piirid kaovad. Riigipiirid või need sellised, et nagu kõik saavad kohe ühendust ja niivõrd otse, kui nagu see ongi nagu teleport või niimoodi olla, et ma olen Eestis ja samal ajal ma olen ka kuskil mujal, et see ongi see. Ma käisin just teatrit vaatama, siis seal oli igasugu mõtteid, aga jah, see mõte, et 2 kohas korraga olla punktis A ja punktis B, et nagu see joonlaud on kokku painutatud, et mul on tunnegi, et see internet võimaldab seda. Et on nagu üks osa sellest, kuidas selgitada, sest et mina olen ka väga palju YouTube'i tegelaste neid jälginud niimoodi, et ma tunnengi, et ma nagu mingit osa neist nagu tean või see on nagu, ma olen nagu sõber või vaata, kuna mina räägin ka siin nii, nagu ma lihtsalt räägin suvalt nii, nagu ma olen, et nagu ma olekski su sõber. Ja kui sa tunned seda, siis ma arvan, et me olemegi sõbrad nagu. Et see ongi see 2 kohas korraga olen, et ta oleks nagu mu toas siin praegu. Sellised mõtisklused, et see ei ole üldse, ma ei tegele üldse internetiga, et see võib olla nagu mingi, et see on mingi lahe asi, et ma olen niivõrd puutumata sellest virtuaalsusest, aga nagu seda saab kasutada igatepidi. Ja ükski asi pole ju, et on hea ja halb, jah. Ma täna kuulsin ka seda mõtet, et pole olemas nagu head ja halba, vaid on jing ja jang. Et nagu, kas selles heas on see halva täpp ja halvas on see hea täpp või mis iganes hea, halb, mustvalge, nagu et ja see on ka, et oled 2 punktis korraga. Et nagu see hea ja halb ongi, must ja valge ongi korraga eksisteerimas. Nii. Et tore. Tere. Siis vaatame, mis sellest saab, on ju. Mulle meeldivad need välja mõeldud või minu poolt nagu lavastatud sellised sketšid mul siin väikesed, on ju. Ja mulle meeldivad ka, et me siin minu köögis nagu jutustame. Et mulle meeldivad, igatepidi meeldib. Ja kui sulle ei meeldi, siis õnneks on võimalus valida neid mitte vaadata. Vot, tubli. Teeme siis edasi. Teeme asju edasi. Ole tubli. Ma soovin sulle kõike head. Mis iganes see ka tähendab. Mis iganes sinu jaoks hea on, ma soovin seda sulle. Ja ole tubli nagu ikka. Tšau, kakao.